adi bir köylüsün. Şimdi bırak karnını doyurmayı. Çoluğumla, çocuğumla şu sefil hayatında nefes dahi almak istiyorsan, bir daha asla bu sözleri dillendirme. Anlaşıldı mı? Hadi herkes işine şimdi. Bana insandan üstün tutulmadı. Bu güzel imanı anlatın beyim. Anlatırım kardeşim. Anlatırım. Siz lokma hazırlayın. Ben av yakalayıp geliyorum. Emredersin beyim. Emredersin beyim. Hadi Doğan kardeş. Sevdalı adamın yaptığı yemek leziz olurmuş der atalarımız. Ben attım aredeci. Sen de maharetini gösteresin. Hay dağların ayısı. Aşı gördün yanaş, işi gördün sıvış değil mi? Hadi kardeşler. Ben de gideyim ateşi yakayım. Hadi. Hayman artık ne yaptığını bilmez olmuştur. Hayırdır Gökçe? Hayır değildir Aytun Hatun. Hiç hayır değildir. Şahit olduklarım şerden başka bir şey değildir. Kendi elleriyle büyüttüğü alplerini, İbn Arabi'nin dervişini bile sorguladı. Otağda kaybolan emanet yüzünden en yakınından en uzağına kadar herkesten kuşkulanır oldu. Yaşadıkları Hayme'ye ağır gelmiştir. Gayrı iyice aklını yitirmiştir. Kendi otağına sahip çıkamamanın ayıbını etrafındakilere ödetir. Ben de en çok onu kaldıramam ya. İnsanların gururlarıyla oynar. Onlara hırsız beller. O halde şanslısın Gökçe Hatun. Seni hırsız belleyip sorgulamamış. Ben de öyle sanırdım. Lakin yanılmışım. Otağa giren çıkan herkesi sorgulayacakmış. Hepimizi. Bir otağımızı hırsız bellemediği kaldıydı. Gündoğdu'yla Selcan'dan hala haber yok. Neredeler bunlar? Gün geçmiyor ki acıya acı, öfkeye öfke eklenmesin. Kimlerin bu işte parmağı var oğul? Bu işte Selçuklu Sarayı'ndaki fitnecilerin parmağı vardır ana. Sultan Alaaddin'in düşmanları. Öyleyse Noyan neden mühre sahip olmak için Selcan'ı kaçırdı oğul? İşin içinde belli ki başka hesaplar da var. O hesaplar da tam da buradan. Senin otağından geçer ana.
kimin benim otağımda hesabı olur ki?